Hmov tshua ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom saib sawv daws. Hnub no ces kuv yuav los nrhiav ib lub sij hawm los mus nrog kuv tus niam hluas ntawm no, nws muab nws cov kub phuam no coj los rau peb sawv daws saib os. Nws cov kub phuam no nws ua tau kuj tsis ntau thiab, rau qhov tias nws tus me ab tseem me me ces nws tsis tau khoom los mus xaws, ces ua tau ntshe muaj 10 tawm lub ntawm no xwb es kuv los mus thaij ntawm no rau peb sawv daws saib na, zoo zoo nkauj kawg nkaus li os. Saib lub ntawm no ces nws dai cov nyiaj li no zoo zoo nkauj kawg li na. Tawm ua ntej no ces nws ho tsis ua paj dab tsi tab sis mas ib txwm ces peb Hmoob yog cov phuam thaum ntej peb ntoo tiag tiag es tsis yog ua kaus mom phuam li no no ces nws yeej muaj qhov dub dub ntawm no na yom. Yog tias leej twg nyiam txoj phuam zoo li ntawd ces yuav txoj no na. Txoj no dai nyiaj haib kawg li os, sab nraum rab qaum nws zoo li no na. Zoo li no. Ntawm ib sab ces nws zoo li no na, nws muaj ib lub paj ntawm no zoo zoo nkauj kawg li os. Ho lub kaus mom phuam ntawm no ces yog kuv lub os. Lub no ces lub kuv ib txwm ntoo kuv txaus siab tshaj plaws rau nws li na. Rau qhov tias nws muaj cov paj ntawm no ces nws ua rau zoo nkaus li yus lub ntsej muag nws cia li txawj tawg paj tuaj thiab ces kuv nyiam lub no heev os. Leej twg nyiam no ces ho hais es kuv tus me niam hluas nws mam li xaws xa tuaj rau nej na. Lub no ces tsis tshuav lawm, lub no yog kuv lub xwb os. Rau rab qaum ces zoo li ntawd na. Peb cov viv ncaus yog tias yus yog ib tug nkauj Hmoob dawb lawm, koj hnav cev khaub ncaws Hmoob no ces koj yuav tsum tau ntoo lub kaus mom phuam ces nws thiaj li phim thiab thiaj li zoo nkauj. Yog tias koj hnav khaub ncaws Hmoob li no es koj ho tsis ntoo phuam ces nws kuj zoo thiab los tsis tshua zoo nkauj them na. Tsis tshua zoo lawm. Peb ho los saib lub thib peb no. Lub ntawm no ces nws muaj ib co paj ntsuab ntsuab li ntawm no thiab na, zoo nkauj kawg li os. Lub no kuj zoo heev tab sis yog kuv lub ntsej muag me aiv zog lawm es tsis tshua phim, tab sis yog tias cov viv ncaus leej twg lub ntsej muag loj pham ces nws yeej phim heev na, nws yeej zoo nkauj kawg thiab os. Sab nraum no ces nws zoo li no. Peb los saib lub thib peb dua, lub thib peb no yom. Lub thib peb no ces nws muaj cov paj dawb no, es nws muab xais cov paj dawb no tuab tuab li no na. Yog tias leej twg nyiam lub xws li no no ces tseem tshuav ib lub no. Kuv muab ntoo peb sawv daws saib yom. Zoo li no na yom. Lub no ces nws tus kub, lub kaus mom no tus kub ces siab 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 zog na, yog tias leej twg nyiam kom siab zog thiab kom xaws cov paj dawb dawb ntau ntau rau ntawm txoj phuam ces yuav lub no na. Los peb ho los saib lub no. Lub no kuj ua tau zoo nkauj heev li. Lub no nws ho muab yam ntaub txaij txaij li no coj los ua xaws rau nram tus tw no, ces nws kuj txawv zog cov ua ntej ntawd thiab os, thiab nws muab cov no coj los xaws ua li tias ib lub paj hnub qub rau hauv nruab nrab no. Ces leej twg nyiam no los ho sau ntawv na. Zoo li no. Peb los saib rau lub tshiab no, lub no ces nws ho ua xws zoo li no na, nws muab cov paj ntawm no coj los xaws li no. Ntsia tuaj ze ces nws yog ib co paj nyob sib tib zoo zoo nkauj, tab sis yog tias koj ntsia deb no ces nws ho zoo li ib co nyiaj na, zoo li ib co nyiaj dawb na yom, es muab lo rau ntawd na, haib haib kawg li os, zoo nkauj heev na. Es thiab ntawm xub ntiag no ces kuv muab ntoo rau yom. Ntawm xub ntiag ces ntawm no ces nws ho muab xaws ib kab zij tsawv li no yom. Es kuv pom peb cov viv ncaus thiab cov niam tsev, cov hluas nkauj thiab cov niam tsev li ntau ces sawv daws yeej nyiam, hav kheev nyiam cov phuam xaws ib kab zij tsawv li no thiab os, nws haib heev yom. Leej twg nyiam no ces ho sau ntawv tuaj rau wb ob viv ncaus na. Saib lub no, sawv daws saib mas zoo li nws muaj ntsis zoo ib yam xwb tab sis yog tias koj los saib kiag ua ib ke no nws txawv na. Lub no ces nws ho yog cov paj nws ho txawv zog na. Yam li cov no ces paj daj, ho lub no ces paj ho liab zog lawm. Thiab nws muaj cov paj no na ua ib rev ib rev paj li no ces nws kuj ho txawv zog na. Lub qhov phuam no, lub kaus mom no kuj siab zog lawm, lub kaus mom phuam no nws yeej siab zog phim rau cov ntsej muag loj zog pham zog, cov hluas nkauj nyuam qhuav hlob es ntsej muag puv puv loj thiab cov niam tais muaj lub ntsej muag dav zog es plhu dav plhu zoo nkauj na. Kuv ces kuv tsis tshua phim lawm. Peb rov los saib dua lub kaus mom phuam ntawm no na, lub no ces yog kuv lub xwb os, tab sis mas kuv txaus siab rau nws heev ces kuv muab rau nej saib li no, rau qhov tias lub kaus mom no no ces rau qhov tias cov phuam es peb ua ib lub ib lub paj li no rau no ces ib yam li lus Caj Tsib hais tias tam diam nyeem no na. Sab tom no los nws kuj muaj paj li no. Ces kuv txaus siab rau kuv lub kaus mom phuam no, leej twg nyiam nrog kuv ntoo ib lub zoo li kuv lub no ces hais tuaj, kuv tus me viv ncaus nws nquag nquag kawg thiab na, es nws yeej xaws tau sai rau nej xwb os. Tsaib no ces nws xaws tau ntau ntau lub kawg es nws tsis txaus sawv daws yuav li os. Tab sis mas xyoo no ces nws muaj nws tus me tub tseem me me aiv ces nws tsis khoom los mus xaws, nws xaws tau 10 lub no lam muab coj los thaij li no rau nej saib. Yog tias leej twg nrawm tes ces thiaj li tau na, tsis li ces ntshe lawv twb yuav tuaj muab yuav sai sai thiab os. Hnub no kuv khoom khoom es kuv lam los thaij li no rau nej saib xwb, hais tias yog leej twg xav tau tiag no ces kuj hu sai tuaj na, hais tias leej twg qeeb tes no yog ces ntshe twb yuav tag mus thiab os. Es kuv los ntsib nej li no xwb, lwm zaus yog tias muaj khaub ncaws zoo nkauj thiab muaj dua ib co phuam tshiab ces mam los thaij dua rau nej saib os. Ua tsaug ntau na.